San, it's me again. Karon kay magluto jud tag Bisaya ang manok mao ni nindot kaayo sa bukid no kaning natay binuhi nga manok. Grabe jud kalami ni siya sa bawon. Mao ning advantage no kung naka sa bukid kay kung wala kay sudan, tirahon na to ning manok diri nga nagpuyo. Anong itlog. Piyong lang jud ta kay grabe, alaga nato tas makonsensya baya ta pud uy di pud basta-basta magbuhi og kanang hayop no nya masakitan pud baya kanya. Unsaon man wala man tay sudan kailangan man jud nato manghaon kay mapas mo man ta. Sorry jud kayo, sorry Lord. Sorry kayo nok ha kay dili jud basta-basta nok wala jud lami baya ka nok oh. Grabe baya mo ang kwan diri daghan kay minakaon nga bahaw nok. Salamat jud kay nok bahalag sakit kayo nok pero mangaon sa tagmangga grabe ka aslom pa sa imong ilok. Ilok nako. Ilok nako naong nimo. Alak ka. Ilang ta maninood oy. Sorry kaayo. Lahi og iba ra jud nga daghan kag kauban nga magkaon no kay kung ikaw ra isa lahi ra jud imong rag maka isa ka kutsara lang imong makaon kanang daghan mo lingaw kaayo kay patambukay nami. Bahalag manambok managko ang mga braso ang importante kay healthy. Super saya jud, super happy kay labi na kauban mo imong pamilya nga nagkaon kanang wala jud kay laing naon magkaon lang mo mag-bonding ug unsa pa na dara kung unsa inyong gusto kaunon napay hilaw nga mangga di ba lami kay maglaway-laway magtubod jud imong laway di ba lami ra jud kayo nga niguman nimo kaon sa Bisaya ang manok nok sorry nok mao na iman mo kaon ka kaning mangga na pud yung tirahon lingaw kayo no basta-basta jud ka sa kaaslom na to aras tita maguba jud sa naong kay grabe kaaslom so sa sunod na pud ta mga langga mata ne bye.